Nah, kalau ini tutorial untuk ukuran bisban yang lebih besar. Pembungkus bisban dari bahan kain yang kita punya. Nih hasilnya rapi, kelihatan ya teman-teman ya. Ini juga di belakangnya juga rapi, hasil jahitannya rapi dengan memakai corong bisban dengan bahan yang kita buat sendiri dengan ukuran yang kita inginkan. Terima kasih.